Буряадай ниислэл хото зорижо ябаһан элшэн сайдууд монголшуудай конвент шуулганай генеральна сессидэ монгол арадһаа хандалга асаржа ябана. Тэрээн соонь монгол болон буряад үндэһэтэнэй хэлэ нэгэтэй, хамтын баян түүхэтэй, түрэлхи холбоотой байһан тухай дурдагдана. Эртэ урданай нягта хани барисаагаа алдангүй, саашадаа ажаһууха тухай хэлэгдэнэ. Монголой гурбан баатарнуудай һүр жабхалантай угтамжа Ивалгын аймагта Этигэлэй хамбын түрэһэн тоонто Үлзын-Добо нютагта болоо. Монголой баатарнууд эрэ хүнэй юһэн эрдэм һайн мэдэхын саана уран һайханай талаар нилээд хүгжэнги зон байһанаа гэршэлэн харуулаа. Утын замда ябаһан улад зоной аяма халуунда ядахыень хүхэ мүнхэ тэнгэри хараһан юм шэнги, мүнөө бороолиг һэрюухэн ехэ зохид уларил бэлэглэбэ гээд аяншад тэмдэглэнэ. Саг агаар халуун. Саг агаарай шэнжэ харахада, ехэнхидээ халуун байгаа. Бороотой бүрхэгшье байг, аяма халууншье байг, Буряадта ажаһуугаа олон яһатан харгыдамнай ото угтажа, аяга сайгаараа, халуун эдеэгээрээ хүндэлжэ байһандатнай доро дохин баярые хүргэнэб. Бид нар маш их өндөр сэтгэлтэй. Монголой баатарнуудтал адляар холын аянда Саяан хадын хормойһоо Ахын болон Түнхэнэй аймагуудай үзүүр бэрхэ моришод, мүн лэ эдэнэртэл адляар хүлэгүүдээ унажа гараһан зон мүнөө Ивалгын аймагта уулзаба. Энэ өөдынгөө энэ явдалаар бид харуулнабди даа, что манай буряад зоной хүлэг моридууднай дутагүй гэжэ, ябаха аргатай гэжэ, Москва гээл Москвадашье ябахал даа, саашадаа гээл саанашье ябаха аргатай гэжэ. Монголшууд, буряад моришод, хасагууд хамтаржа ерээд, Улаан-Үдэ тээшэ галжуулбад. Мүнөөдэр тэдэ Буряадай ниислэл хотын сэргэдэ моридоо амаруулаа. Үглөөдэр, июлиин 15-да, монголой баатарнууд Буряадай президентдэ конвентын туг баяр ёһололой оршон байдалда дамжуулха гээд үшөө дахин һануулнабди. Баяр Жигмитов, Владимир Жаров, Андрей Хорьков, «Буряад ороной һонинууд».